Phung kaham sir. Phung kaham, phung kaham. Sir, nwng bai kwrwngna nangma khe abo se miya Khumulwngo jetei khlaiwi party office swbaijakha BJP ni. Aro BJP ni mondol president Takarjala ni Nirmal Debbarma. Bo dadak sida mano direct no Tipra Mothani gunda bahini hinwi mung khuka. Sir, bujo tei kubui nini area. Belai hambai, Swrang Jati no. Norok at least phunik phano norok interview namani bagwi. Actually, ang miya je social media o nukmani pore, ang area o khoj khobor nai naikha. Ebong chini jara party ni leader, party ni kormi rok kok sai naikha. Kok saimani naimani yagulo amhai kuno party ni borok rok ba party bai party amhai kuno bulainani ba bulaimani kuno khobor kwrwi. Ebong ang teisa khnakha. Kaisa incident wngkha hinwi khnakha. Khnamani reason tamo ang khoj khai naimani yagulo mankha. Jeta Khumulwngo 4-5 din romwi je contractor ni samung, tender ni samung rok no twiwi kisa gundugul wngwi tongmani khnao. Ebong abo bwsa tei kwbwi chengra abo tang saimanya, kintu last mote ang je khobor nai naimani omono mankha jeta, omono bastob je aro kaisa negotiation group je samungno twi overdrop rio hwnwi borokni bising bai borokni bisingono ekta group ni bisingono mo je incident wngkha hwnwi ang khobor mankha. Mane BJP bai BJP ni bisingono wngo haida, sir? BJP bai BJP dong saimanya, tobe khe jara tender khainai group rok. Borok aro kaisa je group tongo, je group, a group by group se kintu miyani gotona hinwi khnao. Kintu ang nukha aro je Tipra Mothani upore je allegation rimani, o sompurno mitha actually. Karon Tipra Motha kono dino chwng kebono party khai hwnwi chwng amtwi bunai amtwi party ya, chini bubagra dagi tongo sob somoi no. BJP mang khai tongo, jotoni rights tongo, jotoni odhikar tongo. Bo Congress khai mano, CPM khai mano, BJP khai mano. Chwng oro kono BJP khaino bunani kono proshno kwrwi. Kintu je ang nukha actually je mondol president je Tipra Mothani upore je allegation tubumani. Mo sana thangkhe ang nukha jeta contractor samung rogo bini khud nijini involvement, bini mungwi no enlistment no kariwi ang tini kaisa newspaper bo nukha. Hwnkhe bini mungwi khud bo party ni kisu kisu neta tongo, party ni je tamo hwnai bono post no nawi, party ni je ekta mane post no phaida khaiwi omono onek jagao contractor khainani ba samung tamo hwnai bono association ba negotiation khainani ba amtwi jaga rogo kwbangma borok o jagao ang nukha je party ni, mane party ni mungwi phaida nawi amtwi samung rogo khaijakmani nugwi tongo ta. Hwnkhe amoni twi phano wngwi mano incident. Obo borokni je internal matter. Wngwi mano BJP, hoito ba supporter to Mothani phano wng mano, BJP phano wng mano. Ang na, abo nahiya. Karon keu na keu to ekta supporter tongo. Kintu in the means of je Tipra Mothani supporter bai BJP rok bulai khe am haiya. To kuno oro party ni, party bai kuno jagao link up kwrwi. Tobe khe ang khnakha je samung humuno twi, tender no twi, je overdrop no rimani twi borokni je mo je incident wngmani, je ghotona wngmani omo ang khnakha ta. Obo kuno BJP ni Motha bai. Ha? Bo tender, nwng je tender no mention khaikhe bo tender. Kisu PWD ni tender tongo, jeta Khumulwng amchai, Khumulwng sub zonal o, Khumulwng sub division o, je tender no twiwi borokni je, ang je khobor nai naimani yagulo, obono twiwi borokni je, mane group by group ekta dondo sristi hai khe, mane omono twi borokni je overdropping wngmani twi borok bulai lai hinwi ang ulo khobor mankha ta. Jeta real ground ang nono sai tongo ta. Jeta tender no twiwi bodol, tender no twiwi je tender manai rokni bisingo no jeta omo clash wngo hai de ba? Buji kha do, thik ase. Hwnkhe tangle party office swbai sukhupnai kok kwlai. Tabuk swngno komse public ni. Aw, ang khnakha, ang je khoj khai naimani bisingo khnakha, party office o thang thangwi borokni joto kisu plan khailaiwi, tender dropping khailaio, aro thangwi bo joto kisu ang ani koyekta ang evidence bo mankha, jeta ulo tender rwnai ba tender rwlainai rok borok kok salaimani yagulo jeta bumung phaikha je mondol president netritwe no mo je tender khaijagwi ta kisu ang kisu audio record rok bo mankha. Hwnkhe omo tei kok kwrwi abo khaino mano, kintu je omoni je main sutropat hwnkhe aroni hoiti wngmani kok ta. Hwnkhe abo Party sutro party gotoya tender se hima kok se ble sir haino ble. Omo kuno party gotoya ta. Hingkai party to party jotono khaidi. Kintu party ni mungwi jara amtwi khai tongnai rok, jara party ni post hold khai twi, o je tender no je subida nanai rok, om hai rokni bagwi no kintu tini om hai incident wngwi tongo ta. Om hai khe hai chini Takarjala o peaceful, ekdom peaceful se. Kuno party, kuno BJP, Motha hinwi chwng oro kuno mane nijera nijera ni bising kuno mane amtwi gothanani kuno problem kwrwi. Ta mankhe nini kok twi hinkhe Mondol President Nirmal Debbarma, bo Mondol President tongtwtwi no tender no twi bo tender bui bo samung tango. Nini kok twi khe hai da sir? Amo to tongo, koikta do nukha ang, tini newspaper o nukha, kaisa newspaper o tini nukha ang, jeta bini work order rok karijak nukha. Hwnkhe amtwi bo tongo, bini nijini enlistment bai bo samung bo khai hwnkhe abo bono hamya hwnwi hinya, khai tongo. Jodio party khainai khe to abo boroni party ni bepar. Jodi amtwi ni allow tong khe I have no problem, kintu main sutro par hwnkhe khe omo haini hoite suru wngo, mane sanai mane kok. Hingkhe mo party ni o bumung riwi, mane party o twlangwi thangnani chesta khai tongo ta ekta bo. Hingkhe mo sompurno mitha je Tipra Motha bai je BJP bulai hinwi samani. Mo to party gotoya. Mo bini personal matter no twi se borok kintu incident wnglaimani kok. Sir. Omo kuno TTAADC election ni jorao bo candidate tongphuru Nirmal Debbarma ni nogo habwi sukrubwi no choprojakha. Tabuk khe party office bwskang VC election. Tabuk kok kwsai tongo, ADC election no jetwi khlaiwi Tipra Motha bai BJP chopro laitwi, tabuk VC election no twibo haino hai chopro lainani chengwi tongkha. Omo wngkha grass level ni, phiyaba high level o hwnkhe peace talk. Tamni different wngna kok kwlai omo lukurokno swngmung kha. Actually, VC election ni bagwi kuno oro mane kuno mwkhang somaina kwrwi, kuno kebo bai kebo bulaina kwrwi, karon je party no hamjago bono rwnai. Ar thangnai chwng agi nugwi paikha thangnai ADC je election o. Norok nukha 28 ta ni bisingo 24 ta Tipra Motha mankha. Oro tei kunu alada kok sanani moto kwrwi. Mo ekta kisu borok rokni subida khainani bagwi, party ni mung nawi, party ni kaisa party no hamya khainani bagwi, o BJP bai je Motha ni je peace talk no nosto khainani bagwi tei chokranto choli tongo hai se. Obo sompurno oro sara Tripura ni basi rok sai mano je peace talk mane tamo ba, peace talk chwng ma khainai. Karon chini dabi ni bagwi chini rights tongo, chwng kok ma sanai. Hwnkhe nwng Government of India bai jodi kok saya hwnkhe nini peace talk khaya hwnkhe nono sab dabi rwnai. Karon chwng norok jotono sio. Tipra Motha main achaimani karon chini Bubagra ni tete srai srai jeta chwng kebo ni party ni sotru ya, chwng chini dabi nango, chini demand nango. Chwng tini o jaga no tongo, chini Bubagra tini o jaga no tongo. Kabo kuno village committee ni chwng bulaina nangya, kebo kebo tasana nangya. Karon BJP phano bachathung, jephano bachathung, CPM phano bachathung, kintu Tipra Motha no chini paharo, chini Bubagra ni netritwe no, chini Bubagra ni leadership no, chini Tiprasa tongo, abo srai srai chwng thangnai, chini ADC election no chwng saiman thangkha. Hwnkhe amo ang kha uansugo, o issue rok wngkha obo just kaisa propaganda tubuwi, tubunani bagwi se omo ekta issue khai tongo ta. VC election no Tipra Motha BJP alliance wngmani bwkhak da? Abo to chwng tini sai manglak. Jephuru ni high level ni chini leader rok, chini Bubagra decide khainai. Kok sawi jodi chini demand jodi raji wngkha hwnkhe wngwi mano. Kintu demand jodi mayawi, demand jodi mayawi, jodi o alliance wngnani hwnkhe chini Bubagra saichen saja, chwng kintu compromise khaiglak demand mayawi. Abo srai norok nukha, norok nukha na kaisa kok. Kwbangma jorao norokni media no hoitino chwng nukha ebong kokbo swngjakha. Thangnai ADC o Tipra Motha bai BJP alliance wngna naikha, wngna naikha kwbangma news media bo chwng nukha. Hai de ba? Ba wngnai da? Without, kintu chini Bubagra mane srai srai proman khai rikha jeta chwng without chini je demand, chwng compromise khaiglak. No nukha na, chwng alliance wngliya. In the means of BJP chini sotru am haiya. Jotoni odhikar tongo, fight khai mano. But chini standpoint chwng chini clear. Je chwng dabi, chini demand jeta achievement khayawi, je Tiprasa Accord implementation khayawi, chwng kintu kunu party bai alliance wnglak hwnwi abo samani tini bo akong tongkho, 2021 o party formation khai phuru bo chwng akong tongkho. Tabo tini jate chwng okokno tongkho, chini Bubagra okokno tongkho. Sir, TTAADC kahai kotor election no se Tripartite Accord implement wngya, demand manya. Tabo ki VC election kahai election no ki Central Tripartite Accord no implement khai rwnai? Omo swngmung tong kosong lukurokni. Saimaya jodi khaikhe to it's okay. Jodi khaya hwnkhe to we have to fight. Ground kok sanai bwla bo to. Jodi tini mone khaidi ground ni kok jodi accept khaimaya hwnkhe sorkar agami 2028 tongkho. Election to pai thangkha abo ya bwle, 2026 o ADC election pai thangkha, mane election pai thangkha abo ya. election phaiphinai, amoni jobab public rwnai ta. VC election ni bagwi da tabuk je kok kasama ta sir. VC election ni bagwi da tabuk ba BJP bai Tipra Motha haino hai drama khai tongkha, bulai toklai amo lukurokni kok sir. Naidi, tini Takarjala constituency o chwng norok jotono sio. Je jaga o opposition 1000 se vote maya. Tamoni bulaina tongba? Oro kunu mane bulaijaknai, toklaijaknai kunu proshno kwrwi. Jotoni odhikar tongo. Kintu omo ang je khnamani hwnkhe je miyani je incident ang je khnakha, ang je YouTube nukmani yagulo, social media o nukmani yagulo ang area ni borok kok saka. Even ang chini party ni neta rok, leader rok kok sainai, kintu party ni knowledge o kunu kwrwi obo. Omo sompurno borokni internal matter, mo tender no twiwi je miyani incident wngmani. Hwnkhe amo baino ang lukurokno mono sana muchungo, mo Tipra Motha bai BJP ni mo mane ongkori amono twi kunu fight wnglaimani kok ya ta. Mo ang je khnamani ta, kintu jodi keu keu borok kahim salaima hai party ni mung phaida nawi ekta image tubunani chesta khaio, hwnkhe abo to wrong message thanai public ni thani. A kok sanai message. Sir, belai hambai, nini nangkukma jora rwkha sir. Haino hai obo hai kubun issue twi nang bai kwrwng phiyo wano. Thik, thik, hambai.